Atemajac de Brizuela es un hermoso municipio ubicado al sur del estado de Jalisco. Conoce esta piedra que divide el agua, lugar que nos guía a través del camino bifurcado a sendos lugares mágicos. Por un lado, los atractivos culturales y naturales que forman parte de esta tierra. Por otro, las sensaciones que se revelan ante nosotros como recurrencias inexploradas. Uno de los atractivos que puedes encontrar en tu visita a Atemajac de Brizuela es la hermosa parroquia de San Bartolomé, una admirable construcción del siglo XVI, con exterior de piedra e interior de estilo romano. Puedes disfrutar de las festividades en honor a San Bartolomé, celebradas cada 24 de agosto. En la víspera de la fiesta, se realiza una peregrinación para trasladar la imagen del santo de la capilla del Señor del Ocotito a la parroquia. Durante la fiesta, desfilan carros alegóricos, se toca música, se llevan a cabo danzas, se repican las campanas, se queman cohetes y castillos. Es una gran celebración que no puedes perderte. También puedes admirar la capilla de San Santiaguito. En esta construcción de modesto estilo colonial se pueden apreciar los trabajos en talla de madera, el tipo de construcción antigua y la imagen de un Cristo negro de mezquite trabajado a mano. Cuando se encuentre en Atemajac de Brizuela, podrá disfrutar de exquisitos platillos, comida típica como el borrego al pastor, el mole dulce, productos lácteos como el queso, la panela, el requesón y el jocoque, bebidas como el ponche, pulque, rompope y mezcal. Visita esta hermosa tierra, sueño de muchos. Vive cada instante en este apacible lugar que guarda joyas de hermosura en cada esquina. En cada sonrisa es la puerta a una mágica aventura. Encuentra entre sus pasos la capilla del Señor del Ocotito. Este es un bonito lugar que puedes visitar y admirar. Su amplio atrio, la construcción con piedra, sus leyendas y fiestas la han convertido en un lugar turístico y religioso de gran importancia. Descubre Atemajac de Brizuela, encuentra la aventura y hermosos paisajes. Una vista a ese mar verde llamado la Sierra de Tapalpa. Entrégate al placer que te regala esta hermosa tierra. Entrégate a las horas amenas, al suave correr del viento sobre tu rostro. Encuentra en la presa Josta un paisaje exótico, donde los árboles se recuestan en el agua y el reflejo del cristal líquido dibuja otros horizontes. Este pequeño paraíso llamado Atemajac de Brizuela es donde puedes alcanzar todas tus victorias, solo por el hecho de estar aquí, en cualquier lugar de esta tierra, admirando la presa de la Ladrillera o de la Loma, navegando entre pasillos empedrados. Disfrútanos.